Ewa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu ikao amba nde murudungao harumwa i CDN Comores Dunia News, pvamoja na habari za Comores, bali wajau habari za Moroni na Ikoni. Pvamoja na nyimashiwa de hatru asasa Mbeni wajau, na wa site nkuu ikao amba zo djitsanganya nasi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo riwafiki ridje pvanu leo dimanche, ile djo rihadisi mbapvi na wanyu uluhu ya zi actualités zendrao harumwa intsi watukufu. Ama hu baanda ikao amba rahatsandrisa imada ndribovu ikao amba nde rilo nayo pvanu, imada ilo pvanu leo, ritsojo laguwa mwananyangu pvanu irongolwa Karim Riziki Emile, ono le directeur régional des affaires islamiques hunu Ndzuwani, zo zile ukamba nde azifanyao, na zo zile ukamba nde atsozifanyao. Enge pvapvo yo mada nkuu kabisa kabisa, ni mada ritsojo rinyamiliye pvapvo. Hautsaha wajau, baanda ye mada nkuu iyo, pvapvo be risivirishe wajau, na umuhu wa idaula, Rais Azali Assoumani, mana karitsojo rangi harumwa zimimbari zini ikao amba karamlaguwa baisha mwana shiteku, mana wo nde mbaba hatru, wo nde mlezi, wo nde aritshendreya harumwa intsi, rimie Mwezi Mungu kamwapvendze, arjuwe, arendese fête, madala arendese fête harumwa intsi, inshallah. Enge pvapvo ritsonyamiliya upande, harumwa upande wa hauwandrisa tsena. Namna ikao amba wandzani wengi wangu, au wantru wengi wakonihira, au wanihiri, wasinambia amba Désiré, apvapvo, ari asuhulihidza. Kumfanyia droit de réponse Tony, wosi mria Désiré. Nde mana kusimfanyia droit de réponse to, Désiré. Tsimwambia amba, tsambe wantru ikao amba leo kantsile zi message na unangisha WhatsApp. Amba mtru marle ule, wamtsi mdjibu. Ani wantru marle ule, wamtsi wadjibu. Wamtsi atsi wavulishia rabusi. Wantru marle wale, wamtsi wavulishia. Mtru ikao amba we kariya hukabili muhu wa idaula, msafihi, pvamoja na wana hena mtrumishi wahe. Fatsuze mimi. Apvo wantru marle wale, wamtsi atsi wavulishia. Wantru marle wale, wa mtoni wale wamtsi wavulishia tata hata. Na wambia tsena, wantru ikao amba ndo wamvulishia zi message. Na wantru ikao amba ndo wanihira, wamba nifanye droit de réponse ya mtru atsuko wontsi, amba zo wamtsi zirongoa pvanu amba zo wamtsi fanya zo. Mana, harumwa zimimbari zini, wasi karisa harumwa objectif ya ulihidzana. Wasi karisa harumwa objectif ya ulihidzana, au ya upva mtru sheo. Yo wami tsitso ifanya tasuku wami. Mana tsilagua na huilagua na huilagua bila bantu kasele. Wami sirege hamarangina, ndrongo amba wa mtoni, i site ikao amba nde nirumia habari za Komori, pvamoja na i Comores Dunia News. Zo site nkuu, zo site za mastaha. Zo tsi site za ukamba pvanu mdjeni he pvanu nsafihi mtru. Au nsafihi mtru, au ndjibu mfanye droit de réponse ya mtru, atsuko wontsi. Wantru ikao amba ndo walihidzao, wo watsujo walihidze, walihidze muhu wa idaula, walihidze mtrumishi wahe, walihidze, wanilihidze, yo udo ona, yani, yo nde option yao. Yo nde option yao. Be pvapvo wami tsi ntsa ndjibu, kabla mungere mwe mada yangu, ikao amba nde nadja nayo pvanu, amba wa mtoni, zo tsi zo sifanya, mazo tsi twabia zalingana nami. Wantru walihidza wo wengi, na pvapvo djuzo zirirongoa pvanu amba arisira muhu wa idaula, ahukumu wantru wa ndahari. Isikamba pvanu ndo made bashari, na yo sirugwa marangina. Mana hadisi ntsirongoa pvanu zo zi iudhi wantru, wantru iwaudhi. Pvwa wantru iwaudhi, pvwa wantru iwadjadza na hasira. Ari tsirongoa amba, wantru walihidzao muhu wa idaula, wafungwa dahari. Siregia nirépéter hamarangina. Nombe muhu wa idaula amba wantru wani isikamba nde bashari. Ndarumilio sharia sha ukamba pvala alihidza muhu wa idaula alihidza na wantru, bashari ndafungwa tuweke. Na pvao mabashari ye, yo wa wengi. Wasiregea pvanu amba na uregea kula kati pvanu amba ulihidza mtru, au ya pvapvo utafande mtru, au mfanye tract za menaces nazo, yani zo zina sharia mahakama. Mahakama ya Ndzuwani na ya Ngazidja na Mwali, yo ina sharia, ani pvwa sharia sha hukumu wantru marle wa wantru walihidzao. Sho sharia shao sho shikentsi pvapvo amba sho sharia sho hodari. Leo neka Tanzania wafanya wanatsa 22, wakomtamnewa. Harumwa affaire marle ya uteza fisheri ya ulihidza yo safi muhu wa idaula wa Tanzania Rais Samia Suluhu. Waremwa dahari prison. Yo haki. Yo haki. Na sisi sirongoa na uirépéter washa amba ntrongo iyo muhu wa idaula aifanye. Muhu wa idaula aifanye. Isikamba sharia shini isurumisha nde bashari weke muhu wa idaula, Rais Azali Assoumani. Wo nivulishia, alhamdulillah rabbil alamin, shukran. Wantru ikao amba nde mwazingidza muhu wa idaula wanyu nivulishia ha wengi. Alhamdulillah, shukran. Na wanyu mtsikubali amba mne, wanyu nde mazefu yangu. Tsikubali amba wanyu nde mazefu be na mvulishe wajau, zo nizirongoao muza appliquer. Mana leo bandarulo pvanu ya hutowa, wasirahentsi wa munu, wasirahentsi wa munu, hautsaha wajau. Ritunde mikabala ikao amba leo mikabala nike senantsi, isimenya sharafa she ntsi. Apvo leo wantru ikao amba ndo walihidzao muhu wa idaula, sirépéter na huirépéter neyo, na kapvo wantru watambihao, na kapvo wantru wakodzao, na kapvo wantru wafao wafe, ne hadisi ni muhu wa idaula uirenge mihono mili kwezi. Hadisi ya hukamba leo, riono video, pvwa mtru walo Farantsa, na mwangalie video yapvo wisirikile. Yo video isikitisha kabisa, kabisa, kabisa. Yo video ikao amba mtru asubutu, aoze, amrumilia Nurul Fatihu, makalifu ya pewu. Amrumilia Nour El Fath makalima ya pewu, mwono pvapvo, wena bahe na wana wahe. Amrumilia Madabu Ambari. Amrumilia Lukman makalima ya pewu. Ehe. Hadisi ingi pvapvo harimwa ze réseaux ngayendao. Esi zo haki? Zo haki, wanyi msurongoa amba zo haki mtru ikao amba leo ahimi harimwa ze réseaux, asilihidza famille présidentielle. Ikamba wantru wani wo ndo wantru ikamba nde warumao, wo ndo wantru warutwawalia, wo ndo wantru ikamba nde warufanyao zindjema harimwa entsini. Wanyi msurongoa amba zo haki, ntrongo marde iyo. Mtru marde wo ahisikwa, arumilwe sharia sha dahari. Pvapvo msurongoa amba pvale Tony waye, wa pewu Tony pvale waye, asilaguwa namna ikao amba tsi nde namna iyo. Non, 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 iyo tsi haki. Video ya pvapvo namuyangalie Nour El Fath, SGG, arumiliwa makalima ya pewu, wena bahe, Azali Assoumani. Wena Madamu Ambari mtukufu, Madamu Ambari. Wena Lukman na Ilham. Warumiliwa makalima ya pewu. Wantru marde wao lazima walisho tu namna ihalo. Akina mu wanyu mtsokiri zi famille zanyu. Wami tsina problème. Wami mtru atsoja nilihidze ta. Aperosho kwahe. Be wami tsitsolihidza mtru wami harimwa e réseau ini. Tsitsorumia site nkuu, mara ya Habari za Komori, pvamoja ne Comores Dunia News, masilihidza mtru. Yo impossible, tsoifanya ita suku. Wantru wangapvi wahima pvapvo nifanya tract, wahinilihidza, wahinilihidza, wasinilihidza mana ntsi. Ari wasinilihidza amba mana, ari tsa pvamoja na muhuu we daula, nisirongoa mafikira muhuu we daula. Bila wami tsa porosho na jamba ntsambo pvani. Wami rongoa nde zirongo za muhuu we daula zifanyao. Na zo kazifanya wami zirongoa. Zo muhuu we daula kazifanya wami zirongoa. Pvapvo iyo, est-ce que wami tsi mérité nilihidziwa? Ha? Leo naka muhuu we daula leo ntsidunga mafikira yahe, kila mtru ana option yahe. Wawo toujours udunge opposition yaho. Ha? Wawo toujours udunge opposition. Utsudjo udunge iyo ntsi wadjibu waona maswilaha. Be wami tsisi harimwa zo, wami tsi waona maswilaha ni muhuu we daula mafikira yahe. Iyo tsi mbi. Ha? Iyo tsi mbi. Donc, pvamwe tsarongowe, amba wantru wani muhuu we daula tafadhwali urenge, usirenge ha mara ngina, renga dhwamana zaho mengoni mwa wantru wani, ikamba ndo walihidza, wafanya ufedhehi, wafedhehi wantru, urenge mesure zaho, isika amba nde Bashar, ndarumilwa Bashar, nde mara Bashar ahimi alihidza. Bashar ahimi alihidza muhuu we daula, kweli. Haki ya mérité. Be pvo mabashari mengi walo munu. Pvo mabashari yalo Farantsa na Maore na La Réunion, mabashari ya mengi. Alhamdulillah Rabbil Alamina, Komori pvani labda wantru wedi nde rulo nao, ye mabashari. Wendo hadisi. Donc, pvapvo, leo muhuu we daula, risumia, na utafadhwali leo, wantru marde wani, risuwapve nafasi. Wantru marde wani, warumilwe sharia sha istahiki, kwezi. Ba una horo kwa mara ngina ma wantru wanipvelesha zi message amba nidjibu wantru, nifanye droit de réponse. Yo, wami Tony, wo itsi nde malezi yangu. Nisifikira amba rangu mwaona nilo harimwa ze réseaux zini, kapvasa mtru atsubutu arongoa amba na parolidza mtru amba pwenye ndzini. Au tsirongoa amba nyombe ya madzi. Au daba, au mfirodji. Au wawe sarambavi. Au wawe jauzo keza parola hanyo nyangu, pvanu na makalima yo wami rumilwayo. Makalima yo wami rumilwayo na baadhwi za wantru. Na makalima yayo, wami rumilwayo na baadhwi za wantru. Na wami, isha hata wonge na bangu na mbangu na sifami. Nazo wami tsaparo himi pvanu nadjibu mtru parce que iyo tsi, ani zo tsi shari ndjema. Pvanu harimwa ze réseaux zini. Lazima nipvanu rihimi pvanu rialimishane. Kila mtru ana ya option, adele wa ya option. Waona opposition, adele opposition, pvatsina kamba insulte. Wami tsina wangu ntsi daili ya muhuu we daula mana wami tsidjo amba wo nde pvanu na, nde pvanu na contrat. Ye salaire ya mshahara wangu. Ha? Na i Comores Dunia News ntsistahi, mana Comores Dunia News, directeur Karimu, directeur Karimu ntsistahi. Mana directeur Karimu wenilipva. Wami lipvwa harimwa Comores Dunia News. Wami lipvwa, wesi mwape ni faraha ilo wapvo djika baka mwishi. Na kale wao wakosho tia fitina, mwono amba mtia fitina mara ngapvi. Amba Karimu mtowe Tony, mtowe Tony, mtowe, mtowe, urenge site yaho pvaye daba, urenge média yaho pvaye daba na Shindzuani, ufanya djau, ono wantru nilihidza hina mnayo. Donc, wamsa mweleza ukamba, leo mntru tsi mntru, Karimu wedjuwa amba wami mntru wa mastaha. Karimu, djeli tsika pvanu na kulihidza, na ufedhehi, na utsopva ntsu adabu, pvapvo lolo natsotolwa. Natsotolwa harimwa isiti tsitolwa. Parce que waona amba zitrongo zo mtsaparo zirenda, bila tsaparo zifanya, bila tso zifanya hata na suku. Be neka nsima pvanu ntsi dailiya, au nsima pvanu ntsirongoa ndjema za muhuu we daula, au ntsirongoa mbi. Mana leo, muhuu we daula, leo tsitso sha pvanu. Leo narongoa ndezi ndjema zahe. Pvwa suku ntsu mwatake. Ndrongo sha wamba Ndzuwani sikodza harimwa miva mengi. Mara dahali kodza, wami zirongoa. Samahani. Ndzuwani ina twabiya mavare, no mi ilo gwa kula kati. Na si muhuu we daula siregera hama Ndzuwani ina twabiya mavare. Ndzuwani ina twabiya za passeport, carte nationale, Ndzuwani affaires étrangères na ike mara dahali iliyo. Donc, ntrongo zo, mi zirongoa na huzirongoa na huzirongoa. Wami tsisijua ntrongo tsa mwirongowe, hata hukamba pvanu labda nilihime, pvanu nilihidze mara wami tso hima nalihidza. Wasi mame tsaramba Karimu, Abilisi. Kamsijua hali yangu na waye, Wapvo mlaguwa wakati mwengine, mwono amba kapvatsi tantru ngiya shanji. We nilipva, bien évidemment, parce que ntsi mfanyi hazi. Mwelewa hadisi, ntsi mfanyi hazi. Be ntsaneleze ukamba zindjema, wami ntso zirongowa pvanu mana wami nahimpara mhuu we daula, zo zaka domoni, rika domoni. Na Azali, na Nour El Fath, na mdrumshe wahe, tsimwambiyazo. Rikentsi pvanu pvamoja harimwa la tabu ndzima rakola shahula domoni. Rikentsi harimwa la tabu ndzima rakola shahula ne gouvernement piya. Tsizirongowa, amba rais, kwezi. Mavare ya Ndzuwani yeye yamenyeha. Karisina lapitali. Lapitali, kasina madoktori ya lazimu na zana za lazimu wani. Tsimwambiye amba izi passeport zili ministre de l'Intérieur aka pvanu rika mna wayi tarende la police. Rende darini ya ministre de l'Intérieur, tsimwambiye mahadisi yani. Yezi carte nationale, yezi passeport, tsimwambiye zo migration. Ha? Tsimwanyisa raisi ya Azali, zitroko piya la zone zwende. Welewa? Apviri pvale aono point ya hydrocarbure. Ile mata mois de janvier, tsimwambiya ni kama amba, mois de janvier, point ya hydrocarbure yetsofanyilwa. Mois de janvier, début janvier, kama kwa pvendze, hydrocarbure yetsopara shawiri. Ye ntsi mrasuri yani, amba i point ya hydrocarbure yetsopara shawiri mois de janvier, ya madamiso. Ye tsi mrasuri yani, harimwa ye hadisi yo. Donc, pvapvo ntsarongowa amba wantru wakonira, pvanu wena mamba ari Désiré, akentsi wasulidza, mdjibu, wami Désiré wami tsimvulisha tata hata. Mana, wantru wasafi humwa ye daula, wami tsiwavulishiya. Parce que wao, wo tsi wantru amba wami lazima nakentsi nimenye, wakati nimenye crédit, ama ntsivulisha wantru marde wao. Ha? Wao tsi wantru lazima kama nawavulishiye. Ari Désiré anlihidza, anlihidza, Désiré kasiri ya hulidza mhuu ye daula, kasiri ya hulihidza madamu ambari, azore ni ya hunilidza de wami. Basi ntsi mwamba amba habari za Komori, ili site ndi bwavu, ili site nkuu. Comores Dunia News, ini site nkuu, indi yadunga. Intsi site ya shuteze fisheri ya uhima pvanu rongowe makalima ya shusara mbapvi. Yo, wami tsitso irongowa. Tsitso rongowa amba Désiré wo kadha, Désiré wo kadha, au deni, au Fahardine, wao djau, au djau, au, non, non, non. Zo kazitsola na hanyu hangu. Ndo atsodjo lihidze ta, pvo tatsopara bila kapvatsi droit de réponse envers Tony. Tony zo kafanya zo, zo tsi twabiya zahe. Zo tsi twabiya za Tony. Donc, pvapvo watukufu rusija harimwa imada yeka ya mada ya karishida pvanu haswatan, hau tsamba risimenye wakati. Le directeur régional wa affaires islamiques unarongolwa Makarim Riziki Emile. Ntsarihwambe mhuu wa idaula, Rais Azali Assoumani, amba i direction iyo ika Ndzuwani pvanu kapvatsi mtru akwejua. I direction ika Ndzuwani pvanu, affaires islamiques iyo, wantru wengi kawakwejua. Affaires islamiques ibasa uha, le razini, hasibabu ya Karimu. Directeur yinu kamba de avolwa iza habari zini. Pvapvo ntsari kamwe mwana unu, mhuu wa idaula, umrenge mihono.